Kāre anō te Rōpū Tōrangapū Māori kia whakaingoa i te piki tūranga mō Tariana Turia, ā, kāre anō hoki kia tino tau noa te puehu whai muri iho i te wero a Te Ururoa Flavell i a Pita Sharples mō tōna tūranga kaiārahi. Kei te kī ētahi nā ēnei tūāhuatanga kei te tīkoki te waka o te Rōpū Tōrangapū Māori. I kōrero a Tini Molyneux ki a Te Ururoa Flavell i te rohe o Te Waiariki. He hutihuti i nā otaota me te nakinaki i te mārā kia tipu ake ai he oranga. Engari ahakoa te hiahia a Te Ururoa ki te nakinaki whakaaro hou ki roto i tōna pāti, tērā pea kua tae mai te wā mō tēnei māhuru ki te puawai. Āe, he take hei kōrero. Ehara hoki te take kua pūnotihia ō rātou ārero kia ngoho tapu tēnei take. Kōrerohia ērā take a te marama e tū mai nei. He 7 tau a Te Ururoa e kawe ana i te rohe o Te Waiariki mō te Pāti Māori. Kāre e kore i roto i ērā tau, kua mārō ki ngā whiu, ahakoa nā piki, ahakoa nā heke. Ehara i te mea ka noho au ki roto i ngā mahi tōrangapū mō ake nei, he kaupapa anō wāku hei whāinga. Engari mō tēnei wā kua mārō tonu, kua mōhio tonu atu au ki ngā āhuatanga o te Whare Pāremata me ōna āhuatanga katoa, pai mai, kino mai. Inā e kore he papa i tua atu i a Rātana hei whakamātautau i nā take tōrangapū. I reira ka puta te wero mai a Te Ururoa mō te tūranga kaiārahi, mai a Pita Sharples. Ka puta te kōroiroi. Ko Tāriana Tūria e tautoko ana i te tono a Te Ururoa. Kei roto pea i nā taukume, ka puta he arotahi mō te kaupapa i tīmatahia ai. Ka kore au e wehe i te Pāti Māori, i te mea nā wētahi o mātou tonu tērā kaupapa i whakairi i te tīmatanga. Inā kāore he tirohanga ki te peke waka i tēnei wā, engari tāria te wā kei roto anō i te hinengaro o te tangata tōna aro tirohanga ā mua. Ka eke ki te wā, ā, ko hea te wāhi ki au, ko tō te rā ki runga i au, ana ka huri atu ki te titiro ki kaupapa kē. I tēnei wā, e kore hoki a Pita Sharples i te rōra ki runga i tōna tuarā, pēnei i a Mōkai nei. Tini Molyneux, Te Karere.